Yn goleo'r lle ni nawr ynghylch y defaid, mae Pencampwriaeth Defaid Cyfandirol. Nawr, y Charolais a'r Texel sydd wedi ennill 6 allan o'r 8 mlynedd ddiwethaf. Ac yn barod Hywel, mae'r Charolais a'r Texel ar y rhestr fer. Oedden wedi gadael yr tri yn yr rhys siwrne, a mae wedi dylan nhw lan nawr to. Mae'r Charolais, y Texel a'r hwrdd ber y Sion wedyn sy'n yn y canol. I fi, mae'r Charolais nhw'n fenw arbennig iawn. Mae'n siarp, mae'n fenywedd, a mae'n fenw, mae'n dylainan yn y cwmni. Mae yna 2 gylch yn y gystadleuaeth hon, y rhai sydd wedi credydu a'r rhai sydd heb 'u credydu. Ac yn y cylch lle ni nawr, y rhai sydd wedi credydu, mae 'da ni 2 o Sir Gar. 2 ifan hefyd fel mae'n digwydd. Ifan Davies o Glan Brydan, Llandeilo, Sir Gar, a Ifan Bainon Thomas o fferm Goetre Fach, Pontarddulais. A wedyn, ar gael, na lle mae'r Texel yn dod o, Hywel? Ie, brodyr Campbell o Argael, a nhw wedi bod yn y bryd ers y 70au. Nawr te, Ifan, fel mab y beirniad. O, ie. Ti eisiau gwybod o'n lle mae'n mynd i fynd yn does? Ydw, y cwestiwn mawr. Dwi'n meddwl well ni symud yn eitha sydyn achos mae'n beirniad ar y ffordd yn ôl, ond i fi mae'r Texel ddafad blwydd yn sefyll allan. Dwi'n gwybod mae'r oen fenw hefyd fel Hywel yn sôn dipyn o wow factor i fi. Ond i fi yn bersonol, dwi'n gwybod yn y tas dyn dio ar y diwrnod, ond mae'r Texel i weld wedi dal llygad yn y categori cyfandirol yma. A mae'r Charolais wedi bod ar dan yn ein sioeau ni eleni. Hyd yma, ydyn nhw yn ennill sawl rhyngfryd yn gyfan gwbl yr Ucheldir a'r Tair Sir, Hywel. Ie, mae mantes dyn nhw yn y sioeau. Wrth gwrs, achos bod nhw'n gallu cael eu trymio, mae'r Texels ddim, ond dafad blwydd o, mae'r Texel i chael. Y Texel sydd wedi mynd â hi! Wel, mae'n amlwg bod ti'n abod y dad yn eitha da, Ifan. Wel, dwi'n siŵr am hynny, ond mae'n sefyll allan chwarae teg i fi. Dafad blwydd taclus iawn, mae'n glod ydyn nhw i ennill y categori. A fel dyn Texel, Hywel, beth yw'r farn di? Wel, mae'n rhaid i mi fod yn hapus o ran y bryd. Fel mae Ifan yn gweud, mae'n ddafad trawiadol. Ni'n licsen i weld felly trwmach o le i llyged i. Ond fel mae'n sefyll, mae'n nawr, mae'n dyngos i unan. Mae'n gwybod bod i yn y ring fan hyn. Y 2 glist na yn dangos mae hi yw'r frenhines yn y cylch ar hyn o bryd. Y Texel o eiddo brodyr Camwell ar gael yn ennill y Pencampwriaeth yma. A wedyn teulu Goetre Fach, Pontarddulais gyda'r Berishon de Sieur yn ennill y gilwobr. Arbennig. A chwarae teg gyda dad, Ifan, dwi ddim yn chwarae o gwmpas o gwbl. Na, mae'n gwybod beth mae'n licio, a yn y categori yma hefyd, dwi'n meddwl mae eisiau rhywbeth special i neidio allan atach chi hefyd, pan ydych chi yn beirniadu, felly mae'r anifiliad yn blaen ni wan wedi gwneud hynny. Chwarae teg i Ifan Bainon hefyd, mae'r hwrdd sgynnon nhw yn y gilwobr yn dipyn o hwrdd hefyd, yna oedd nhw wedi sefyll allan yn yr lein cychwynnol. Llongyfarchiadau mowr, hwnna yn wir. A na i gael sgwrs cyflym iawn gyda'r brodyr Camwell. Wel, llongyfarchiadau. Congratulations to you. Thank you very much. How are you feeling? Very, very proud to come to this show and win this class. It's amazing. What's so special about the Welsh then? Well, it's my first time ever here and I heard so much about the show. I was coming, so I thought, bring 2 sheep. Never expect to walk away with this. I heard it's a very social show and I can agree that is it. But is it a social show? Yes, but great stock for people to see. So no, credit to everyone who's brought them, especially under the hot weather. Fantastic, and a credit to you as well. She is a stunning ewe. She is, thank you. She's got a lot of favourites. Well, good luck to you later on as well. Thank you very much. Thank you.